akken ara kksen fell-ak aɣbel. Ḍfer-iyi-d. Atan da yiwen n ccix d ameqqran. D netta kan ara yekksen fell-ak aɣbel-agi i tettɛiceḍ akka-yi. Salam ɛlikum. Atan da. Ḍebber aqerruy-ik tura. Salam ɛlikum. Lbaraka-k a ccix. Lɛeslama-inek. Nniɣ-ak a ccix, ḥaca kečč ay d-iferrun aɣbel-agi. Nṭeq, ad k-issenṭeq Rebbi ar lxir. Acu i yellan akka-yi? Ad ttagadeɣ tameṭṭut-iw. Ittaqi Llah! D acu i yellan gar-awen? Nṭeq, ini-d. Ar teḥqer-iyi a ccix, teḥqer-iyi. Akk ula s-tetteɣ tiɣrit deg ufus-is. Nniɣ-ak, tifrat-is d yiwet kan. Akka tura ma ad twelliḍ, ad tleḥqeḍ ar tewwurt n uxxam s ṭebṭeb. Tɛeyyeḍ s isem-is. Amek isem-is? Isem-is Faṭima. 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 D isem ara tt-iḥerzen, ncallah. Mi ara tleḥqeḍ axxam, suɣ s isem-is. Faṭima! Anda telliḍ? Imir, ad k-teqqel am txatemt deg ufus-ik, ad k-tettaɣ ṛṛay. Deg yimi-k a Rebbi a ccix, neǧǧa-yak lehna. Amin. A Faṭima! D acu? Walu, seqsaɣ-d kan ma mazal ur nali iqbac-nni. Ssirdeɣ, d aya kan. Aya zwir.